Gobierno, manera cu Minister di Asunto Economico ta expresa, mester evita cu fondonan social ta haya un peso desproporcional riba nos economia. Awor, cu man habri, gobierno ta tuma un proposicion cu a sali for di sector di gremio pa financia e perfil creciente di gasto di AZV. Crioyamente yama health tax, un impuesto consignatorio indirecto di 1% di BBO, specialmente pa AZV. Prome Minister y Minister di Salud Publico ya a firma e protocol concerni dialuna y a crea e posibilidad pa gremionan mustra apoyo na e idea. Gobierno ta kere cu mester haci loke ta necesario pa carga e gastonan di AZV. AHATA, St. Nicholas Business Association y ATSA ta firma cu ehecutivonan di gobierno pa un impuesto indirecto cu lo mester yuda financia e gastonan creciente di AZV. Despues di revisa e protocol aki, cu sector gremial a haci diferente modificacion y awor ta habri caminda pa gremionan firma. E proceso a cuminsa, cu tin e oportunidad y opcion pa firma e protocol aki. Awe presente esnan cu a firma ta ATSA, ta AHATA y tambe San Nicolas Business Association. Diferente otro gremio a laga sa cu nan ta den nan discusionnan cu nan board y miembronan y e posicion di nan den futuro cercano, spera e siman aki, lo wordo tuma y si ta posibel ainda pa nan por firma. Gobierno ta respeta e gremionan cu ta considerando nan participacion den e protocol aki y consecuentemente kier duna espacio como tal. ATIA tambe, por ehempel, ta un di nan cu a laga nos sa cu nan tambe ta cla pa firma. Lastimamente cu esnan cu lo mester firma, cu tin e apoderacion pa firma, na e momento cu no ta na Aruba, dus no por firma, pero cu e siman aki ainda nan lo firma. Y asina, manera mi a bisa, tin diferente partnersnan den dialogo social, for di e parti sindical y parti di comercio, cu a expresa cu ta muy probabel cu nan lo firma, pero mester duna e debido espacio pa nan camina e procedura ey. Camara di Comercio a señala obhecion fuerte contra e idea di un health tax. Aunke ta bisa cu mester controla e gastonan di AZV, pero no bira un monster impagabel, Kamer lo no firma algo asina cu tanten gobierno no baha propio gasto. Pa entidad comercial no tin suficiente evidencia di esaki ainda. Adicionalmente, tin gremio ta spera e resultado di e Colegio di Supervision Financiero. Nos no ta sigur cu un cu otro ta relaciona. Na fin di dia, mi tin cu trece dilanti cu e begroting ta algo separa for di AZV. AZV tin un structureel tekort. Esey nos sa no solamente awe, pero for di momento cu AZV a wordo incorpora y el a bira activo. Y gobierno di Aruba semper a carga e parti cu e AZV premie no ta dek full e costo di AZV. Esey tabata for di comienso di introduccion di AZV te dia di awe. Nos ta corda cu algun aña anterior el a hasta surpasa 150 miyon florin adicional como landsbijdrage di gobierno. Costo di servicio di salud publico lo sigui un linea inevitabel di crecemento y mester controla esaki. Si no tuma accion, esaki ta sigui aumenta y ta algo cu gobierno di un manera of otro lo mester paga, si ta gobierno tin cu keda cover e landsbijdrage. AZV ta un fondo social, mescos cu AOV, cu ta un fondo di seguro general cu mester wordo carga door di dunador di trabou y empleado. Gobierno tambe ta un dunador di trabou, pero den gobierno tin un otro factor den cu e tin cu cubri e tekort cu ta existi tur aña cu no ta wordo cubri door di landsbijdrage. Y tur hende sa, cu esaki door di vergrijzing enzovoorts, ta keda aumenta. Den dialogo social a sugeri e impuesto indirecto aki y tur participante a acepta esaki na lugar di aumento di prima di AZV. Si nos mester pone esaki den premie di dunador di trabou y di trahador, e por aumenta bira 2 pa 3% adicional. Di forma cu el a wordo presenta cu pa cu e protocol aki cu ta bay parlamento di un concepto di ley, ta caminda e ta di un indirecte belasting, cu ta bira un bestemmingsbelasting, cu pueblo henter ta carga na momento cu bo ta genera. Anto, esey ta pone cu premie ta wordo. Eigenlijk partí dor di tur hende i ta baha den esei. Esei ta e direkshon ku a bai. Mi kier a bisa e balor agregá di diskutí pa bo haña un mihó produkto. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.